précédemment dans les dessous du rock, la série phare. Patron, si cette belle créature m'en veut autant, c'est parce que je baise régulièrement son ex, vous voyez? Tu vas me tuer? Tu vas me tuer? Même de là où je suis, je devrais sentir le caca qui pue. Eudes, ton copain, il fouille la merde ou moi? Négatif, patron. Il a surtout l'air dévasté parce que je baise son ex. Putain, tu fais chier! Ah ouais, ouais, je suis sur un truc là, ça va être. Tu vas voir, ça va être. Tu vas être bien content de moi là. C'est bien. Je reconnais bien mon fouille-merde. Ouais. Ok. Allez, ciao, ciao. Ça, 400, ça fait 1500 kills. Toi, t'aimes trop te faire mettre à l'amende par les batringues. Tu m'as pris pour une batringue, hein? De toute façon, vous les Renois, c'est... Comment ça, vous les Renois? Eh, mais t'as même pas de cheveux, toi, de quoi tu parles? T'es sur mon terrain, là? Mais t'es un fou, je t'ai dit de pas vendre ici. Comment ça, oui. Pas vendre ici? Oui, je le vois, là. Oui, il est juste devant moi, là. Il est beau comme un cercueil, si vous saviez. Franck, il vous raconte des bobards depuis le début. Ok? Oui, oui, il vous dit rien du tout. Là, par exemple, il est en train de fraterniser avec l'ennemi. Mais t'es un fou, toi! Oui, oui. Tu veux me banane ou quoi? Par exemple, il a appris qu'Oxmo n'a pas écrit un seul de ses textes. Ouais. Oui. Je comprends même pas ce qu'il chante. Oxmo, il est con comme une bite. Une bite d'enfant, oui. Je vous le passe, par contre. Pas tout de suite. Par ici la cam, je vous aime. Par ici la cam, bien. Tiens, si le patron il veut te parler, je te préviens, il est fou furax. T'as ouvert ta grande gueule. Oui. Allô? Alors comme ça, il paraît qu'Oxmo est con comme une bite. Pas du tout. Arrête de te foutre de ma gueule maintenant. Hein, tu m'envoies toutes les images que t'as, sinon t'es bon pour aller pointer chez Polo. Parce que parfois, moi j'ai l'impression que même un mec comme Eudes ferait bien mieux son travail de fouille-merde que toi. Ça y est, on a la couve! T'as vu comment tu nous as mis dans la merde? On n'a plus rien! L'amitié, c'était la base, la confiance! Regarde maintenant! Quoi, l'amitié? Tu parles d'amitié, toi? Mais c'est toi le trahisateur! C'est toi le. Eh! C'est. Comment on dit un mec qui fait des trahisons? Un traître. N'importe quoi, c'est un trahisateur. Eh, trahisateur, t'es un trahisateur, donc je vais te foudroyer comme toutes les poucaves. Bra, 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 bra. Non, tu ramènes qui tu veux. Il est parti où? Qui tu veux? Monsieur Olisma. Il est dans sa chambre, il est en train de les transférer au patron. Attends, je crois que j'avais qu'un yache. Attends, regarde. Trop tard. Qu'est-ce que t'as à me faire chier comme ça, chercher la merde en permanence? Qui t'a dit d'envoyer les données? Tu comprends vraiment rien, bordel, hein? Tu vois pas que je fais tout ça parce que je t'admire, hein? Que si je baisse ton ex, c'est uniquement parce que je veux qu'on ait quelque chose en commun, tous les deux, hein? Mais tu crois vraiment que je perche pas de moi? À la base, j'ai un BEP taxidermie, c'est tout ce que j'ai, hein? Je veux être à tes côtés, c'est tout ce que je veux, je veux être à tes côtés. T'es le journaliste que j'ai toujours rêvé d'être. Mais arrête! Ma carrière repose que sur des mensonges. Je crois vraiment qu'Ophélie Winter et Michel Fugain ils partent en vacances ensemble? Ou que Laurent Voulzy, c'est une femme? Hein? Ou alors que Calogero, c'est un gourou? C'est que de la merde, ma carrière. Mais non. Si. Non, dis pas ça, mon dauphin. Dis pas ça. Oxmo, c'est bon. Ah, du coup, Oxmo, c'est bon, c'est vrai, tout ce qu'on a dit sur Oxmo. Ah, mais du coup, j'ai trahi un ami. Et ça, c'est encore pire. Et ça, je me le pardonnerai jamais. Non! Je veux pas que tu dises ça. Non, ok. T'as rien à faire, attends. Ok, c'est fini. T'étais avant tout ça, maintenant. Allez, viens. Viens, tu m'étais en vacances. Non! Tu parles de non! Je vais aller le voir. Je vais aller le voir. Je vais lui dire la vérité. C'est dans la vie, Hawks. Bah, des fois, tu fais des rencontres comme ça. Tu vis des belles choses. Et puis, ça devient des amis. Tu les déçois, ça vous rend triste. Et chacun, il part refaire sa vie. Mais si vous vous pardonnez, eh ben, vous pouvez refaire encore votre vie ensemble. C'est le pardon qui compte, ça qui est important. Tu vois ce que je veux dire? Eh, le pardon. Moi, je pardonne pas, ok? Tiens, toi, prêt à mourir, espèce de petite pute. Ah, je vais te casser ta gueule, espèce d'enfoiré. Donne-moi ton boule. Quoi? Donne-moi ton boule. Retourne ton plémo, gros. Ah! Ouais! Ah! Oh putain! J'aime trop jouer avec toi au Playmo. Putain, ça me fait plaisir, j'avais tellement peur que tu savais pas comment t'allais réagir! Mais attends, tu crois que ça sert à quoi de jouer au Playmo?
Rock and roll! Woo! Bam! Woohoo! Yeah! Eudes, on se casse! Eudes, Franck, ma guitare. Ouais, j'en ai, ouais, c'est 70 balles, frère. 60! Oh putain, j'ai commencé! Et porte-toi le casque, monsieur! C'est mon slip! Tu m'as pris pour un clochard, frère! C'est du coup de tomber! Vas-y, porte-toi, porte-toi! Porte-toi, je t'ai dit là! Jojo! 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 Aborder t'es juste un alcoolo! Maintenant t'as le nez dans la coco. Jojo, Jojo, bats-toi, sors du caniveau. Jojo, Jojo,